6723. Гэта мала ці не? А 6724, а 6725, а 7000, а 100 тысяч, а мільён? Мала ці шмат? Ну, гэта як з якога боку зірнуць. Калі зважаць, што на выбарах у палату прадстаўнікоў Лукашэнкі агулам налічылі 6 мільёнаў 912 тысяч і 221 зарэгістраванага выбарца, то вельмі мала. А калі зважаць, што за 110 дэпутатаў Лукашэнкі наогул ніхто не галасаваў, то нават адзін голас за каардынацыйную раду — гэта ўжо шмат. А тут іх ажно 6723. Хаця, ведаеце, насамрэч гэта не істотна, колькі чалавек прагаласавалі на выбарах у каардынацыйную раду. І яе легітымнасць вымяраецца не ў гэтых галасах. І я патлумачу чаму. Пра прычыны таго, што на выбарах паўдзельнічалі толькі альбо ажно 6723 асобы, выказваліся бадай ужо ўсе. І ўсе далі свае ацэнкі гэтай лічбе і выбарам наогул. Пачынаючы ад таго, што гэта поўны правал дэмакратычных сілаў, і сканчаючы тым, што насамрэч гэта перамога і ўсе ўдзельнікі і ўдзельніцы выбараў — героі. Вельмі паказальна, што прыхільнікі гэткіх супрацьлеглых ацэнак сыходзяцца прынамсі ў адным. Арганізаваць нармальныя свабодныя выбары для беларусаў сёння немагчыма. Адсюль робім вельмі лягічную выснову. Выбарная легітымнасць для беларусаў скончылася, больш не існуе. Апошняя, хто яе атрымала, — Святлана Ціханоўская ў часе выбараў 2020 года. І ўсё. Няма выбараў, няма выбарнай легітымнасці. Кропка. Ну добра, няхай, скажаце вы, а што тады замест выбарнай легітымнасці? Ці наогул каардынацыйная рада, ці яна легітымная? Ці мае права выступаць ад імя ўсіх беларусаў? Каго яна наогул прадстаўляе і хто з ёй будзе размаўляць? Вангую, гэтыя пытанні будуць гучаць цягам, ну, прынамсі, найбліжэйшых 2 гадоў і будуць гучаць неаднойчы, падаграючы старыя срачы і распачынаючы новыя. Ну нас жа, беларусаў, хлебам не кармі, дай пасрацца. Дарэчы, ведаеце, які апошні беларускі срач я пабачыў у інтэрнэце? Срач пра тое, ці можна выкарыстоўваць слова «срач», альбо трэба замяніць яго на нейкае іншае слово. Ну акей, давайте вернемся да нашага пытання. Дык а што замест выбарнай легітымнасці? Ну вось няма яе. Што далей? А далей, шаноўныя, у нас легітымнасць справаў. Вось хто робіць нешта для беларусаў, той і легітымны. З тым і будуць размаўляць. І неістотна, ў межах каардынацыйнай рады ці па-за ёю. Дарэчы, гэта вельмі важны момант. Сярод тых, хто прайшоў у каардынацыйную раду, я ведаю асабіста даволі шмат людзей, прыстойных, разумных і адданых беларускай справе. Але, на жаль, прайшлі не толькі яны, але, да прыкладу, і тыя, хто нават асабліва не хавае сваёй асноўнай мэтай ставіць якраз раздзіманне срачаў і разборак, высвятленне адносінаў. Адным словам, блякаванне нармальнай працы каардынацыйнай рады. Ну, я б яшчэ дадаў і зліў нейкай закрытай інфармацыі. Як той казаў, пусці траянскую кабылу ў агарод, дакладней, у каардынацыйную раду. Знаете, у политиков есть два самых главных метода, вот прям протокольных. Сегодня наблюдала. Сказать: «Я згодная з усімі». И потом сказать что-то, что противоречит вообще всему, что говорили до этого все. Во. И второй — обосрать кого-нибудь и потом добавить: «З усёй павагай». Вот, все, ловите. Два метода, и вы крутой политик. Вот я сегодня это наблюдала у некоторых. Мы уже наблюдали, как 2 года Павел Павлович Латушко занимался переходным периодом. Вот. То есть им не занимался никто. Я сейчас... Не, Павел Павлович в этом смысле как раз-таки камень не в его огород. Турарбекова — это сплошной популизм и полное непонимание вообще ситуации. Белорусский вопрос будет закрыт на 10-15 лет вперед. А все идет к тому, потому что негодяев прибежало и популистов гораздо больше на эти выборы. Как бы я понимала, в какой гадюшник я иду, но не думала, что до такой степени. А знаете, с кем будет следующий скандал? Хотите, вангую? Давайте. После Ковальковой. С Егоровым. Я очень удивлена тем, что люди, которые приняли решение идти в Координационный совет, все еще продолжают Обнулять и дискредитировать этот самый Координационный совет. Я тот человек, который всегда критиковал и особенно убивал просто морально второй созыв Координационной Рады. Если честно, не жалею, потому что по делу все это. У нас, понятное дело, что справку у психиатра для попадания в процесс этот, протеста никто не требует. А надо бы. Те, кто знали, что дальше, они сегодня в тюрьме. А те, кто не знали, 4 года потеряли время для того, чтобы сформировать какой-то консолидированный орган. Потому что наши западные партнеры, вы уж простите меня за такую фразу, не обязаны разбираться в сортах оппозиции. К Латушке у меня только одна претензия на выборах, что он набрал статистов, и как бы потом, если в Координационную Раду пройдут какие-то люди за счет его публичности, его ресурсов, которые будут ни на что не спроможны, а только тискать кнопочку, потому что за Пал Палыча, то це буде не дуже добре. Есть три списка, которые я реально считаю людьми, которые будут создавать, как это, саботировать, условно говоря, и создавать проблемы. Потому что я это вижу во всех их риториках. Это, к сожалению, любимая вами Турарбекова. У меня к ней очень много претензий, начиная от программы, риторики и все, куда она пытается завести деятельность своего блока, и, соответственно, она будет туда вести деятельность Координационной Рады. Она ничего не сможет сделать, потому что я понимаю, как в геополитической ситуации сегодня что мы сможем, а что мы не сможем. Она может измениться, но сегодня пока вот так. Абсолютно токсичный список «Солидарность», абсолютно токсичный список. И я абсолютно против списка Прокопьева-Егорова. В принципе, у меня нет противоречий со списком «Европейский выбор». Я имею в виду программного. Там есть трошечки, но я думаю, что мы разберемся. У меня есть противоречия, причем такие. Я вчера не просто так пошутила на последней панели, что первое, что я сделаю, это я поругаюсь с Латушко. Потом мы помиримся и будем работать. Но потому что у нас с Латушко есть противоречия. Все, что делает наше шановное змагарство местами, оно просто обнуляет всех и вся. Хотя большей частью, конечно, это все равно ГБшные тролли, только на белорусском. И вот эта история, нет железного занавесу, визы, возвращение, ЖД, там, звучало от многих. Да, еще тема политзаключенных у нас, да, на которой пытаются многие проехаться. Так вот, это популизм. Мне некоторые вещи, конечно, так, знаете, слегка показались непонятными, потому что в блоке Прокопьева и Егорова на сцену ни разу не вышел ни Прокопьев, ни Егоров. Напора нету этого. Очень многие просто как-то, знаете, вот без энергии уже такие посели и думают, ну вот, ніяк воно, якось буде, да, якось воно буде, а якось воно не буде. У нас есть общий враг. Этот враг в Кремле. И то, что белорусы до определенного момента этого врага не видели, ну, скажем так, такова была ситуация геополитическая. И в белорусском обществе определенным образом лидерами мнений были те люди, которые этого не замечали. Их было больше. Возможно, у них было больше ресурсов. Но мы вышли на 20-й год с ощущением, что Путин не враг. Невзирая на то, что уже много чего Россия сделала. В 2002 году наши братья-россияне сделали 23 февраля выходным днем. Той выпадак, калі 4 гады чуеш адную і тую сама мантру: хопіць баяцца, хопіць баяцца, і хочацца сказаць: хопіць пиздзець. Таму што калі чалавек са старту пачынае беспадстаўна паліваць брудам іншых удзельнікаў і удзельніц Каардынацыйнай рады, гэта само па сабе ўжо дрэнна. Ну як ты збіраешся супольна працаваць з тымі, каго паліваеш брудам? Глядзіце, я асабіста ніколі не хаваў свайго крытычнага стаўлення да Каардынацыйнай рады. Менавіта таму ў гэтых выбарах я наогул не ўдзельнічаў. Дыстанцыяваўся ад якога-колечы удзелу ў спісах, ад якіх атрымліваў прапановы, і нават не галасаваў. І пры гэтым, таксама гэта важна, спыніў усялякія публічныя выказванні пра Каардынацыйную раду, пакуль ішло рыхтаванне да выбараў, а затым і самыя выбары, каб аніякім чынам не паўплываць на іх сваім крытычным стаўленнем. Таму што я цалкам дапускаю, што магу памыляцца альбо чагосьці не ведаць. А вось канкрэтна тыя прыстойныя людзі, якіх я ведаю асабіста, які ідуць у Каардынацыйную раду, яны думаюць інакш, чым я. І пры гэтым я не сумняюся, што яны не менш за мяне хочуць перамогі над лукашызмам, вызвалення палітвязняў і абароны дэмакратыі і незалежнасці Беларусі. І вось якое я маю права іх адгаворваць ад таго, што яны лічаць важным і эфектыўным? Якое я маю права ставіць ім палкі ў колы? Разумееце? Ну раптам у іх атрымаецца. Ну гэта ж добра. І менавіта таму я перакананы, што калі чалавек нешта робіць добрае для Беларусі, менавіта робіць, а не папросту кідаецца прыгожымі словамі, нельга гэтаму чалавеку перашкаджаць. Нават калі ў цябе з ім разыходзяцца нейкія пазіцыі, нейкія падыходы да дзейнасці. Гэта і ёсць легітымнасць справамі. Дарэчы, Павал Латушка разам са сваім спісам зусім нездарма набраў самую вялікую колькасць галасоў на гэтых выбарах. Ну бо гэта не верабейчык, які прыпархаў раз на год і нешта гучна чырыкнуў у сініх промнях падсветленага варшаўскага палацу, а потым зноўку на год упархаў за акіян займацца бізнесам. Тут, дарэчы, наспявае пытаннечка: верабейчык, дык а для чаго табе тая каардынацыйная рада наогул? Каб бізнес лягчэй рабіць? Трамплін у вашынгтонскія эліты? Вадим, у меня к вам вопрос. Вот расскажите сегодня ваш один рабочий день, что вы сделали конкретно для белорусов, для демократического движения. Для того, чтобы рассказать, что сделал я вам просто расскажу. Утром первый документ, который я завизировал и пошел первому заместителю министра спорта и туризма Польши о переговорной позиции с членами Международного олимпийского комитета по вопросу допуска белорусских спортсменов на международные спортивные соревнования. Также мы все-таки бьемся за то, чтобы была делегация Беларуси на Олимпийских играх в Париж. Следующее, что я сделал, это конкретное письмо по кейсу человека, который попал в сложную ситуацию, требует международную защиту. Я подписал руководителю ведомства по вопросам охраны, вопросам иностранцев. Следующее. Я направил письмо сегодня воеводе во Вроцлав, Дальношленского воеводства по итогам встречи с белорусской диаспорой во Вроцлаве и заместителю министра внутренних дел Польши с предложением внесения изменений в закон об иностранцах, который в ближайший месяц будет внесен на рассмотрение в парламент Польши, где должны быть учтены наши интересы вместе с юристами. Конечно, мы подготовили не только команды НАУ, но в том числе и адвокатами, которые работают по этой теме. Сегодня мы занимались вопросами завтрашней встречи. Это ключевая встреча в консульском департаменте. Мы ведем тему эвакуации белорусов, выдачи гуманитарных виз тех лиц, которые находятся в риске, в том числе и белорусских добровольцев, которым необходима помощь, и в том числе семьям белорусских добровольцев. Мы сегодня готовили письмо, я его подписал, письмо по итогам визита Тихановской в Мальту, потому что министр иностранных дел Мальты обратился к нам с просьбой внести предложение по санкциям. Сегодня пришел запрос, что Светлана планирует посетить Португалию, и речь шла о вопросе санкционной гармонизации санкций, потому что Португалия блокирует, например, настаивает на снятии санкций с калийной промышленности. Это вот, ну, не все, наверное, я вам рассказал свой один день. Расскажите, пожалуйста, что вы конкретного сделали в этот день? Пал Палыч Я мастер. Фору. Мастер вам задать вопрос Долго и даже рассказывал. 99% времени, пока он задает вопрос, заняться саморекламой. Ну, блистательно. Я вообще всегда говорил, Я что вам фору у дал, чтобы Исторжемского вы где-то ответили. учились. Вадим, это не реклама была. У вас была возможность продумать, подготовиться в течение этого продолжительного времени. Пал Палыч, по сравнению с вашим трудоголизмом, по сравнению с вашим рабочим днем, мой будет выглядеть очень блекло, очень вообще никаким. Представьте, что я, наверное, 8 часов провел в бизнес-совещаниях, потому что я занимаюсь бизнесом, да, и планирую еще начать. Но у меня было любопытное действие на этой неделе. Вот черт его знает, вот оно значительное или незначительное, но вот как я сформулирую вам. Помимо, конечно, там предвыборной гонки и какого-то общения в блоке, у меня было выступление в закрытом нью-йоркском клубе. Там, правда, в основном демократы, нам республиканцы тоже не помешают в США. И вот это выступление было 2 часа про Беларусь, 2 часа про позицию Америки относительно Беларуси, и потом еще был длинный-длинный ужин. А вось Латушка са сваёй камандаю займаецца беларускай справаю штодня, па факце. Не разважае пра Мы за ўсё добрае і супраць усяго дрэннага. Альбо Ніхто нічога не робіць, а трэба рабіць лепш, каб атрымлівалася. Што рабіць, не ведаю, але вось я задаў кірунак, трэба рабіць лепш і каб было эфектыўна. А над тым, як гэта рабіць і што канкрэтна рабіць, гэта ўжо дробязі, думайце самыя. Вось Латушка замест гэтага пустаслоўя займаецца цалкам канкрэтнымі справамі. І менавіта таму, калі б я ўсё-ткі галасаваў на гэтых выбарах, то галасаваў бы за Латушку. Гэта і ёсць легітымнасць справамі. І менавіта таму, дарэчы, калі у каардынацыйнай рады не атрымаецца сябе легітымізаваць найперш у вачах беларусаў канкрэтнымі справамі, калі там усё патоне ў бясконцых срачах і пустой балбытні, то той самы Латушка усё адно зможа пайсці на сустрэчу, скажам, з польскім міністрам замежных справаў, каб дамовіцца пра падтрыманне беларусаў. І не істотна, як ён пойдзе, як хто, прадстаўнік каардынацыйнай рады, народнага антыкрызіснага ўпраўлення ці аб'яднанага пераходнага кабінету. Гэта і ёсць легітымнасць справамі. Таму што калі ты ведаеш, што вось гэты канкрэтны чалавек альбо гэтая канкрэтная група людзей можа табе канкрэтна дапамагчы з візамі, з адвакатамі, з адукацыяй, з легалізацыяй, з пакараннем лукашыстаў і гэтак далей, ты пойдзеш па дапамогу да гэтага чалавека і да гэтай групы людзей. Ну праўда ж? І табе не істотна будзе, колькі за іх прагаласавалі і ці галасавалі наагул. Ну і пастскрыптум. Таўсценнай чырвонай ніткай, канатам у жыцці беларускай апазіцыі, наогул дэмакратычных сілаў цягам апошніх 30 гадоў была і застаецца тэма аб'яднання. Мы павінны аб'яднацца, каб перамагчы. Толькі вось той казёл, гэтая каза, а тыя і наогул козлы казліны. З імі мы нават на адным полі не сядзем. А так, вядома ж, мы гарою за аб'яднанне, вось ва ўсім гэтым наша сіла. Усе толькі гавораць пра патрэбу аб'яднання, і ніхто не аб'ядноўваецца. У выніку адно спальваецца час і энергія. Ці патрэбнае гэткае аб'яднанне? Мне здаецца, што не. Ці магчымае гэткае аб'яднанне? Я думаю, што не. Насамрэч, куды прасцей задзіночвацца тым, хто не балбоча, а рэальна нешта робіць. Калі замест самых гучных словаў прамаўляюць хай сабе і самыя ціхія справы. Вось гэткае аб'яднанне, гэткае адзінства насамрэч мае сэнс і мае сапраўдную легітымнасць.